Nok nukhungo walaimani jarwi bihik Swapna Tripura no bui togwi lengri rwkha bwsai Sribas Tripura. Patikha Sabrum Kaladepa amchaio. Patima rwgwi sawi mankha sangrong sal 14 salmario Sabrum Kaladepa amchaio kisa kok banglai manwi bai bwsaini yago bujagwi bihik adamora wngkha. Haino hai nok nukhungo hamjwk choprojakmani, bujakmani, satok pitok khlaijakmani mangpili kasai phaiyokha Sabrum Kaladepa amchaio. Kok kisa banglaima bai bihikno bui togwi adamora khlai rwkha Sribas Tripura. Patimani jora kisa romwi lengwi thangkha Swapna Tripura. Lengmani sichawi sak ham naijaknani bagwi lam rwkha sak ham nok bwkhak bwsa besisa khaksani bwsano twiwi. Amchaini lukurok, kami amchaini lukurok koktwma horkha bujaknai Swapna Tripurani bumano, buma bwsajwkno twiwi Sabrum sak ham nogo twlangkha. Aro bajao tongnai Doctor Tushar Nath puila beremni sak naimani yagulo Swapna Tripurano kaham sak naimani bagwi Udaipur Tepania sak ham nogo refer khlai rwkha. Bujaknai Swapna Tripurani buma kok silchakha. Swapna Tripurani bwsai tei bwkrajwk miliwino bwsajwkno butharwi khibnani bagwi bu tokha. Obo haino patimungno twi khuk khengkha buma. কিতা হইছে ঘটনাটা? ঘটনা মানে জামাইরে একটু গাল দিছি বলে। জামাইরে গাল দিছি যে, এবার তুই জামাই শাশুড়ি দড়ি হিদাই দিছি বলে। আচ্ছা, তো এখন কই নিয়ে আইছেন? হাতে অসর অসর চলে আইছি স্যার। আমি তো কাজে এতে গেছি। ভাই বউ কর যে, "দিদি, এনে এনে আইসা, মানুষ কিচ্ছু হয়ে গেছে গই।" এবার আমি দুমা দুমি দিয়ে গেছে গই স্যার। বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি হচ্ছে কালাদিবা। নাম কি? স্বপ্না ত্রিপুরা। জামাইর নাম কি? শিবেশ ত্রিপুরা। জামাই কিতা করে? লবার কাজ করে। শাশুড়ির নাম কি? রায়মতি। রায়মতি ত্রিপুরা? হ্যাঁ।